Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya ten kaw na 2024 ning, January praw 7 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ya Htu kaw na hti shana mat wa sa na re. Ya hti shana mat wa na shiga ni gaw, gasat gala majan a majaw, Hpakan ginra hta hpyen yen mung shawa law jat wa nga ai re. Namdu hpyen yen mung shawa ni mare buga de bai nhtang wa sai shiga hte, Hkrangji dam kaw na Myen hpyen gumshem dap ni yawng dawng mat wa ai shiga ni hpe hti shana mat wa sa na re. KIA masat 1 dap ba masat 7 dap dung ginra, Hkrangji dam kaw dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni January praw 6 ya jahpawt dawm mat wa sai lam lit nga ai ni kaw na chye lu ai. Hkrangji dam kaw Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 137 hte Pyithu Sit hpung ni pawng hpawm nga ai dap re hpe mung chye lu ai. Hkrangji dam Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hpyen hpung ni kawn, January praw 2 ya shani kaw na htim gasat ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni kawn mayun pru mat wa ai re lam mung na chye lu ai. KIA masat 9 dap ba pawng hpawm hpyen hpung ni Gwi Hka Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 42 hte Namtin Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 120 hpe January praw 6 ya jahpawt kaw na January praw 7 ya shani du hkra lada lana naw gasat nga ai lam nga ai re. Ya na zawn gasat gala majan byin wa ai a majaw, dai ginra hkan shanu nga ai mung shawa ni tinang shimlum dum ai shara de hprawng yen nga ai lam chye lu ai. Namtin mare hta shanu nga ai mung shawa ni gaw, Hpakan lam, Lama Bum Ninghtawn, Deng 6, Deng 7 mare, Nawku Jawng hte Jinghku Jingyu ni a dum nta hkan shanu shingbyi nga ai rai nna, Gwi Hka kaw shanu shingbyi nga ai mung shawa ni gaw, seng ai KBC Nawku Jawng wang hte, Hpung Wang kaw marai 389 jan, Maw Shan RC Nawku Jawng wang kaw marai 36, Maw Shan Palawng Hpunggi Jawng wang kaw marai 267 hprawng yen nga ai re hpe mung na chye lu ai. Hpyen goi yen nga ai lam hta htaw wa htaw sa lam amyu myu yak hkak ai lam ni a majaw, Gwi Hka mare hta ya aten, mare kata naw jat rawng nga ai mung shawa, marai 1000 lam daram naw ngam nga ai rai nna, January shata praw 7 ya shani jan n du shi yang yawng hpe bai wa woi la lu na matu masing jahkrat da ai lam, seng nga ai ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Gasat gala majan mung, January shata praw 7 ya shani du hkra matut manoi naw gasat nga ai lam, Myen hpyen gumshem dap kawn, Tanma kawng kaw na hkrup mara sanat kaba ni gap shadam ai lam ni galaw nga ai re hte, ya aten hprawng koi yen wa ai mung shawa ni hpe, buga hpung masha ni hte seng nga ai salang ni kaw nna, lam magup a matu lit la woi awn, karum madi shadaw la nga ai re hpe, shi sawk uru bang tang madun da ai re. Mungmyit Sinli Namdu kaw na hpyen goi yen nga ai mung shawa ni, January praw 5 ya shani kaw na shani shagu ngu na, mung shawa nkau mare buga de bai nhtang wa nga sai lam na chye lu ai. Ya aten mare kata majan loi bai zim wa sai majaw, mung shawa nkau tinang a mare buga de bai nhtang wa sai lam chye lu ai. Mare buga nawku hpung hku na seng nga ai mare salang ni woi awn ai hte, mung shawa nkau bai nhtang wa nga sai lam, buga masha langai ya na zawn tsun ai re. Ya ndai shaning nan masum mali hkan na gaw anhte Lashu de na ni mung bai wa sai. Tinang ladat hte tinang wa ai Lashu. Ya hpa majaw ndai shaning nan praw 6 praw 7 hkan alawan rai ndai mung shawa ni bai wa ai ngu gaw, hpa majaw da nga jang gaw, ndai kut hkai zing ai re majaw, Lashu de majan bai byin wa na ngu hpe yawng na myit hta dai hku hkam la ai re majaw, ndai Namdu de Lashu muklum kaba de na ni gaw alawan wa ai, dai hku mada ai ngu, ndai mare ni nawn ai hkan na ni gaw nang kaw simsa sai ngu na bai wa ai. Rai timung, zuphpawng gaw lu hpawng sai rai tim, ndai muklum gaw ndai mi na yan daya i, myu na yan daya gawng chyai ai lam ni gaw, mi na hku yet n re ai ngu, jahkraw jahkra naw re ai. Namdu ginra nga mung shawa ni gaw, Sinli Kawng Ra mare, Edin Namun mare, Pangwa, Mungmaw, Jayang mare ni hkan hprawng koi yen hkawm mat ai re hpe na chye lu ai. Laiza TV hpe yunggun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.